pini nangli tumhan World Breastfeeding Week aputhak than ikpo World Breastfeeding Week puke lage WHO World Health Organization lapen UNICEF po lapen kaprek organization akithe tumpen chilang si 1990 haningkan si las arlusu mati sarpimar matila chulang ke pachu anat ke support don matila ke encourage matila ke rapdun aphansi breastfeeding week banke ke pache thangpon arni lo lake hithi roi phansi laso World Breastfeeding Week ke ilitum talon pon bom lake 1st August to 7 August laso chulang ke pachu aputhak ke ilitum han kachini kinang sotlo nonlom aperthe long ilitum arlusu mate arlusu somar tum sarpimar tum asomar do chulang pachu bom tum ta athima ilitum ke non malom ke anutin ta ki porhi na kam ki claim dun punoi sakuri ki claim dun punoi tum ta ili arlusu sarpimar tum ta dun bom lo thek dun bom lo lasila chulang ke pachu bom apai atum han kerap dun ji phansi ilitum lasoarni bangke ke pa chini mate pache thangpon arni lo breastfeeding mate chulang ke pachu ke anutinda pachu nangji mate anutinda pachu bomno bon sitame akeong dung atum ason kichulong le mate kam ke claim nang ajoini mate hem ke chidulong li ajoini sita la chulang bang pachulong le de titi osomar tum bang chulong lipo akaprek abemar ta longpon bom titi chulang ke chulong li tum han lasipini ison soni ithithini nilihin pen chulang ke pacho lapen koson pensi ilitum la chulang ke pacho api tum han rabdun thekjima laso aputhakle ilitum chithan pon bom na breastfeeding mate ilitum nonlom medical hin pen ke exclusive breastfeeding for 6 months lake ilitum osomar aphan chiklojon trok anke apaya chulangsi pacho ponangi pusi World Health Organization mate nilitum medical ahin penta lasonsi nonna matke advice pibom mate lasi encourage bom je osomar kijot mo mate amhang ki thek pen chiklojon trok anke apaya chulangsi pacho nangji lapen lang hai huita pacho nangni po an lo nonlom advice bangke doctor pensita mate World Health Organization mate UNICEF kadu kawi tumta la pusi pache thang bomlo lasi chulang det si pachunang ji po kopia karon ma labangke chulang ki cholong tumsi akaprek kiso diarrhea punoi lapen belek akiso pneumonia taho lapen belek infection penta ilitum chirai kom don thek la chulang ke pachu tuman athema pipolo la chulang ke pachu che la artificial milk matila ilitum gakhira do ke nam long polote ilitum na so gakhir ki mix po alang ki boil nangji bottle hai ili use po la bottle penta aladak kaprek kisu api mate organism hai ilitum cheru po ki order hut punoi ke pachu hut punoi lahai arix bang thitan lasi ilitum apaya amok lang ba achulang le pachu pulote lahai arix pen ke ilitum jokpo lasi osomar tumphan amhang ke thek pen ghonta isi angbong ilitum achulang apaya chulang pachodam ji phansi bor inengji la hai kiso mopen jithan bom infection aphan ilitum la newborn baby matila mahang ke thek pen kong earlier asomar tumhan la hai ajat infection mate phire mimi akiso pen ilitum pajok unchi la pen langdam et pulote breast milk mate la apaya chulang henlo kiminai lo athe ilitum breast milk mate la apaya chulang longta minang an a vitamin ke dolaplo ko ansi la kong era dihu ko ansi kichu nangjima
kuan si energy nang ji ma kupipia vitamins ma lapen ansu se kimi naya bangke apaya antibodies manila usumar tum bangke ki chotmo hotke la an antibodies matila infection ben kechirai dunji mate kechi fight dunji aja kong banga videta theklasi apaya chulang le chulong pulote apaya antibodies bang la osomar tumlong dampo la pensi la so infection bange osomar tum sitame konger tum sitame ke che fight dunji han aja kong dopo mate kisu haipen chipa jok dun thekpo lasi osomar tum han chiklujon trok anke apaya chulang ambahire ke aja tapi ignang ne chiklujon trok pen ambat asomar hanle lang sita ilitum vet ba tung nangji la chiklujon trok pen batlute ilitum akaprek ahormu kichu hormu sitami ilitum usomar phan ba okong era tumhan introduce un milo mate pacho milo masap sapen lakela sanganduk tang hom an kang ther puji ilitum karbi tum ye an kang ther pen sit asanganduk ke koi tang ho pini fruits ta lapud koi pi lai pangduk I pen lai pen ilitum chiklojon trok aphilote ilitum lai sitami asap idun milo sitami chiklojon trok aphi sitami ilitum la breast milk mate apai chulang mangke pachubom te milang lapen usomartum han kwanma asomartum ki hang ba on demand pusinili tumpupu on demand si la breastfeeding bang kurinangji mate la apai chulang ke asomartum kwanma ningke hang lansi pachulong nangji lasi ningkan hinian ke ilitum usomar han chulang pachubom si akemi chiklujon trok parlutang te ilitum langwet me po ba kaprek hormo ba kecho hormo thisiri punoi han punoi an punoi ok lahai sitami ilitum masa pen keong pukali he la sab akang duk si 6 months sa hutlom ke pinang po la pen ili tum adhe ka tum ke chainonga ga khir sitami kipian ning hang tum do ott ili tangbong sitami chainonga ga khir mangke a vitamin do fat sa ta do athu do sitami chainonga ga khir mangke ili tum isomar phan chiklojon krehini mate ningkani si par data phisi ili tum chainonga khir mangke pisikimi athi hala chainonga ga khirlongi athu punoi protein punoi vitamins punoi abc si ong o ngi ili somar tumangke laan hala kidneys mate liver la ha amukha bang laan develop ka lilangje la chainonga ga khirta ilitum digest un identity ba hojom un identity la simo kidney hai la hai sabsu akheng nonat effect bang rukok ta thek la si ilitum chainonga khir bang ningkane si pardet le la somar han pita chop la si 6 months an ke ilitum apaya chulang si pinang po breast milk si pinang po exclusively 6 months an ke ilitum apaya ga khir se pinang po ba apaya chulang se pinang po la pen 6 months pen lote apaya ga khir pen la ilitum kicho hormo asap introduce bom nang po fasko ki an kang ther adugi son pen si pinang po la det pen ke asap ko an ma aso ke chothek lan si ilitum introduce bom nang po pipon bom nang po samar hanta la pen ningkani sipleng lotang te osomar tum phan la ili hem ilitum la arlengi thitum kicho thek a hormuta pipon phan babor inang po la pen la chiklojon trok pen ningkani siangwong osomar tum han ilitum asap si kicho hormu pinangji lake ani silong patai thom flibak ke ilitum asapso kicho hormu hai lapu tirwa bom si pacho bom nang po la sologon vaccines bang osomar tum han pidun bom nang po arta al konma la so vaccine bang la sohut pidun nang po la pen la hai le ilitum pidun thek ba kicho hormu papleng dun thek la pen la breast milk ka bang ta konma osomar tum on demand pidun thek pulote ilitum konma sita kisso pen chepa jok unpo ba chiri dun thek po lasi adhek tumbang ke asapsu ke matha dokok ti apai tumbang ahut pen kiso cholong lok ta tum do tak thek
mainly ke la apai tum bang যদি HIV AIDS po kisu do polote HIV ba AIDS kisu do polote moglang pinang ji ma pinang ni ma po la so confusion bang do kokti la sinon pinang studies along ki klang bang ke HIV tumta HIV AIDS ba HIV AIDS a patient tumta breastfeeding pimi bon sitame alangli tum la asap so cheri chetnang po ke la alang tum treatment na long ko pia dawai si pibom ma la so dawai bang chi chu bom nang po la si HIV le do positame la apai tum somar tum han patrumi la si pinning world breastfeeding week athima bangke support the breastfeeding mom la bangke la pulo je ilitum la chulang ke pacho apai tum han support no nangji athima ajaha apai tum ke sakuri ke claim bang do hong ke dam tum do la si la sakuri claim dam atum bangke WHO mate UNICEF mate government ben ta pulo je mane la apai tum han leave pinangji la si ili tum han non ke la government sakuri ke claim asar bimar ba apai tum han ke mothers tum han ke maternity leave lake paid maternity leave si pibom lagi non mat ke chiklojon trok silong bom chiklojon trok bang ke paid maternity leave lo la si lata isi breastfeeding mom tum ba breastfeeding apai tum han isi a support lo la si WHO ahin benta breastfeeding ke 6 months mate chiklojon trok an ke breastfeeding lok se pinang ji po lasun kache ramdon mate kache kroidon bensi ili tamhanta government atum ke 6 months mate chiklojon trok an ke maternity leave hotsita me ili than dormaha mate poisa bang ke nang pibom po la kicho claim kicho dam pajoi ki ji phan la pen 6 months lo tangte la breastfeeding mom tum han sita me duty join lote asapso la workplace mate la sakuri ke claim dem office long sita asapso cherap chittu dun posonte mi parji pusi WHO la pen UNICEF atumta pangdak pon mate la sonsi chuning report no kaduka viphanta la pen public place long mate public along bozar punon ili nani restaurant punon airport long restaurant long sita breastfeeding area dodo ladak elitum thang matha nang ni pin pen ola apai tum chulang pachui ji pute pachulong je dimta padut ponang ji pusi WHO mate la government tumta pangdak pon si majok arlo su mate sarpi martum asomar han chulang ge pachoke a right do pusi WHO UNICEF atumta pangdak pon la sipini nili hin penta la world breastfeeding day week arni chulang ke pacho an mothers tumhanta eksi respect pilo mate churu lo nasi nangli tumta chulang ke pacho jihan bar inoi na pen artificial milk bank ke pipidet sikimiji un an ke na pen ke chuki jun bang langdon pami nang po somar tumhan ke Sinohok lindo posita mi ilitum breastfeeding mothers matela ap chulang ke pachoji pulote ilitum kai mata support nu nangji hemlong posita mi kameklem long posita mi mete nohok le hithi long sita ba restaurant ba nohok posita mi public place long posita mi ilitum support du nangji pusi WHO mate UNICEF tumbenta chuning report lo nase pinike lan pen sinili ingtonik po Cardo